Hai guys, masih bersama channel Alibaba Interior. Kita masih di air terjun Tarempa, yang di tempatnya Tarempa, Kabupaten Anambas, Kepulauan Riau. Ya, kita di sini masih perjalanan pekerjaan anjir guys, akhirnya kena. Aduh, yang atas nggak nampak guys, bawah laut. Kami di sini cuma berdua guys. Bebas kadung. Tinggi loh guys, atas tua. Sayang ketutupan pohon-pohon. Tapi sebelum melihat biasalah guys, subscribe, like, gratis.